Ikaze nanone kuri E-starcrochet musuye kwiga kuboha ishati ikoze muri mpande enye. Turatangira dukora uruziga, nitumara gukora uruziga dukore amano abiri. Nitumara gukora amano abiri, ayo mano abiri turayabara nk'inyabubiri ya mbere, dukore izindi nyabubiri ebyiri. Turangiza dukore ino rimwe, ubundi dukore inyabubiri eshatu, turakora ino rimwe twongere dukore izindi nyabubiri eshatu, imwe, ebyiri, eshatu, twongere dukore ino rimwe, twongere dukore izindi nyabubiri eshatu arizo za nyuma, kuko mu ruziga hagomba kujyamo inyabubiri eshatu inshuro enye. Niturangiza turahuza dukoze slip stitch, kwino rya kabiri dukore slip stitch, ubundi dukore andi mano abiri. Niturangiza muri buri mwanya turagenda dushyiramo inyabubiri eshatu, dukore ino rimwe, twongere izindi nyabubiri eshatu. Tujye mu wundi mwanya naho tuhashyire inyabubiri eshatu, dukore ino rimwe, twongere izindi nyabubiri eshatu, gutyo mpaka tugarutse aho twatangiriye. Turahuza dukoze slip stitch ku ino rya kabiri, ubundi niturangiza dukore ayandi mano abiri. Nuko nguko kameze, tuhita dukora amano abiri, ubundi muri uwo mwanya dushyiremo inyabubiri ebyiri, kuko amano abiri turayabara nk'inyabubiri ya mbere. Tujye ahakurikiyeho ni mu nguni, turahakora inyabubiri eshatu, dukore ino rimwe, dukore izindi nyabubiri eshatu. Tujye mu wundi mwanya dukore inyabubiri eshatu, nanone mu nguni tuhashyire inyabubiri eshatu, ino rimwe, izindi nyabubiri eshatu. Nanone turakomeza gutyo, ahatari inguni tuhashyira inyabubiri eshatu, ahari inguni tuhashyira inyabubiri eshatu, tugakora ino rimwe, izindi nyabubiri eshatu. Noneho turahuza dukoze slip stitch, ubundi duhite nanone dukora amano abiri, dukomeze. Muri uwo mwanya turahashyira
inyabubiri ebyiri kuko amano abiri turabara nk'inyabubiri ya mbere, twongere izindi nyabubiri eshatu mu wundi mwanya, ubundi urabona kagenda kiyongera, ubundi mu nguni dushyiremo inyabubiri eshatu, dukore ino rimwe twongeremo izindi nyabubiri eshatu aho ngaho mu nguni. Tujye mu wundi mwanya tuhashyire inyabubiri eshatu, hakurikiyeho naho turahashyira inyabubiri eshatu, tujye mu nguni naho tuhashyire inyabubiri eshatu, dukore ino rimwe ubundi twongeremo izindi nyabubiri eshatu. Turakomeza gutyo mpaka tugarutse aho twatangiriye, tugeze ku nguni ya nyuma naho turahashyira inyabubiri eshatu, dukore ino rimwe twongere dukore izindi nyabubiri eshatu. Ubundi duhuze, nuko akamande enye kacu kameze. Turakata ubudodo, uko kameze, ubundi dushyireho ubudodo bw'umweru. Ubudodo bw'umweru turabushyiraho nk'uko twabohaga bisanzwe, aho bitandukanira nuko ho hiyongereye hagati y'inguni hari bube harimo inyabubiri eshatu inshuro eshatu, ariko inguni turayubahiriza tuyishyiremo inyabubiri eshatu, dukore ino rimwe twongere izindi nyabubiri eshatu. Turakomeza gutyo mpaka tugarutse aho twatangiriye, mpaka mpande enye tuyishyizeho umweru. Turahuza, ubundi dukate ubudodo bw'umweru, akamande enye kacu tube turagashoje. Ubundi nakoze n'utundi tumande enye twinshi dutandukanye, amabara atandukanye, tugiye kuduhuza ku buryo hari buvemo ishati. Tugiye gutangira duhuza utumande enye tubiri, turahuza dukoresheje imboho y'inyabumwe,
duhuze ino ku rindi mpaka tugeze ku ino rya nyuma. Twigizeyo utu mpande enye, ubundi duhuze turahuza ino ku rindi n'imboho y'inyabumwe mpaka tugeze ku ino rya nyuma. Turakomeza duhuze n'imboho y'inyabumwe. Ahangaha tugeze ku ino rya nyuma, turakata ubudodo, ubundi dufate akandi ka mpande enye duhuzeho. Nanone nako turagahuza dukoresheje imboho y'inyabumwe. Dufata ubudodo bw'umweru tubushyireho, tugende tuboha inyabumwe ino ku rindi, ku buryo turi bubohe amano yose kugeza tugeze ku ino rya nyuma. Ahangaha tumaze guhuza utumpande enye amabara atandukanye, murabibona tutubaze mu mibare ni utumpande enye dutanu tumaze guhuza. Ahangaha nari nahuje n'utundi tumpande enye dutanu, tugiye kuduhuza twombi dukoresheje imboho y'inyabumwe. Turahuza ino ku rindi mpaka tugeze ku ino rya nyuma dukoresheje imboho y'inyabumwe. Biroroshye, icyo ugomba kwibandaho ni uko ugomba kuboha ino ku rindi. Ahangaha turacyahuza utumpande enye dutanu n'utundi tumpande enye dutanu, ibice bibiri tuvuge, duhuza dukoresheje imboho y'inyabumwe. Aha tugeze ku ino rya nyuma, naryo turarihuza dukoresheje imboho y'inyabumwe, ubundi dukate ubudodo. Tumaze kugira ibice bibiri tumaze guhuza, byose bigiye bifite utumpande enye dutanu dutanu.
Ahangaha twahuje ibice bibiri, twongera dufata n'ikindi gice duhuza ibice bibiri, noneho twongera dufata igice cy'inyuma ho twahuje utumande enye dutanu dutanu, ariko biba ari ibice bitanu. Ahangaha tugiye guhuza igice cy'imbere n'icy'inyuma, nacyo turagihuza dukoresheje imboho y'inyabumwe. Turahuza ino ku rindi ntaho dusimbutse paka tugeze ku ino rya nyuma. Ahangaha turacyahuza dukoresheje imboho y'inyabumwe, turahuza ino ku rindi nk'uko nabivuze haruguru. Ahangaha tugeze ku ino rya nyuma, turahuza ubundi dukate ubudodo. Ahangaha tumaze guhuza igice cy'imbere n'icy'inyuma, turabikora no ku rundi ruhande, ku buryo ibice by'imbere byose tubishyiraho ku gice cy'inyuma. Ahangaha tumaze guhuza ibice by'imbere byose ku gice cy'inyuma, ni uko nguko bimeze. Nuko nguko bimeze. Reka mbibereke neza ukuntu bimeze. Icyo ni igice cy'inyuma, iki ni igice cy'imbere. Igice cy'imbere kigizwe n'utumande enye 10, igice cy'inyuma kikaba kigizwe n'utumande enye 25. Ikindi gice cy'imbere nacyo kikaba kigizwe n'utumande enye 10. Ubwo byose hamwe ni utumande enye 45 kugira ngo tubashe gukora iyi shati. Noneho tugiye guhuza mu mpande, nabwo turahahuza dukoresheje imboho y'inyabumwe, duhuze ino ku rindi. Komeza gutyo hamwe nanjye, mu kanya ndakwereka aho tugarukira tube dukoze dufunze mu mpande. Hano turacyahuza mu mpande, tugakomeza tuhahuze n'imboho y'inyabumwe. Ahangaha turashoje guhuza mu mpande. Urebye neza akaboko kacu dusigaranye impande enye 3, ariko iya kane twahuje kugeza mu gice cyayo. Noneho tugiye gufata utundi tumande enye 3 tuduhuze ku kaboko, ku buryo akaboko kiyongera kandi ntirube runini cyane ku buryo usanga hasi rubyataraye nyine ari uruboko runini. Niyo mpamvu
duhisemo guhuza 3 atari 3 n'igice nk'uko byasigayemo hariya. Reka duhuze n'imboho y'inyabumwe paka tugeze ku ino rya nyuma. Turakomeza duhuze dukoresheje imboho y'inyabumwe kugeza tugeze ku ino rya nyuma. Mbibutse twashyizeho utumpande enye dutatu kugira ngo turinganize akaboko kacu nyine ntikabe ari kanini cyane. Hanyuma nitumara gushyiraho akaboko neza turongera dusubire mu kwaha cyangwa se mu mpande tuhafunge neza ku buryo naho haba hakoze nyine hameze neza nk'uko ishati ziba zimeze, hatameze nabi, hatari hanini cyane nyine ngo ubone mu kwaha ni harehare. Turakomeza duhuze tubanze dushyire akaboko neza kiyongere, ubundi nitugera ku ino rya nyuma ndabereka uko turi bufunge mu kwaha naho habe hameze neza. Ahangaha turacyahuza n'imboho y'inyabumwe ino ku rindi. Hano tugeze ku ino rya nyuma rya za mpande enye eshatu tuzihuza, tugiye gukata urudodo, ubundi dusubire hano mu mpande mu kwaha kw'ishati naho tuhahuze ku buryo hagabanuka ka gace tugakuremo kuko hari hasigaye utumpande enye dutatu n'igice. Ka gace tugakuremo tuhafunge neza, tuhahuza na twa tumpande enye dutatu twongeyeho ku buryo amaha yacu aza kuba ameze neza afunze. Urabona cya gice tugikuyemo twari twasigaje. Impamvu twari twagisigaje ni ukugira ngo nitwongera akaboko tuze kuhafunga naho bihure nyine bibe bisa neza, ku buryo undi utarabiboshye cyangwa se utabizi nyine aba abona ari ibintu wateranyije icyarimwe. Urabona mu kwaha hameze neza, harafunze neza pe. Hano mu mpande nagiye nongeraho umusozo, aho nagiye nshyiraho inyabubiri 3 muri buri mwanya. Ahangaha ndi kureba ahantu ndi bushyire ikora, turabara 3 duturutse hejuru, hagati na hagati aho ngaho ariho dutangirira, bize kuba biringaniye n'igice cyo hirya. Icyo dukora turakora amano 2, niturangiza dushyiremo izindi nyabubiri 2 kuko ayo mano 2 nayo turayabara nk'inyabubiri ya mbere. Tujye mu wundi mwanya ukurikiyeho naho dushyiremo inyabubiri 3. Dukomeze muri buri mwanya tugende dushyiramo inyabubiri 3 kugeza tugeze hariya twashyize akamenyetso, abe ariho tugarukira.
Ahangaha tugarutse hamwe twashyize akamenyetso, naho turahashyira inyabubiri eshatu, ubundi niturangiza dukore amano abiri duhindukize. Mu guhindukiza turareba aho ahakurikiyeho hari umwanya, tuhashyire inyabubiri eshatu, twongere mu wundi mwanya ukurikiyeho naho tuhashyire inyabubiri eshatu, mu wundi mwanya ukurikiyeho naho tuhashyire inyabubiri eshatu, dukomeze gutyo muri buri mwanya tugende tuhashyira inyabubiri eshatu, no mu mwanya ukurikiyeho tuhashyire inyabubiri eshatu, ahandi hari umwanya nawo tuhashyire inyabubiri eshatu. Mbibutsa turacyakomeza gukora ikora, turakomeza gutyo dushyira inyabubiri eshatu muri buri mwanya. Naho muri uyu mwanya naho turahashyira inyabubiri eshatu, no mu wundi mwanya tuhashyire inyabubiri eshatu, n'uwundi mwanya ukurikiyeho naho tuhashyire inyabubiri eshatu, undi mwanya nawo tuhashyire inyabubiri eshatu, ahasigaye kuko nta mwanya uhari turahashyira inyabubiri gusa. Tumaze kugera ku ikora, ni uko nguko hameze. Turakomeza dushyiraho ahari umwanya hose tuhashyira inyabubiri eshatu, ariko twagera ku musozo haba hatari umwanya tukahashyira inyabubiri gusa. Ahangaha nakomeje ndaboha ikora kugeza nkoze izindi nshuro eshatu, zikaba inshuro eshanu. Ahangaha tugiye gukorana inshuro ya gatandatu, ariyo ya nyuma. Muri buri mwanya turagenda dushyiramo n'ubundi inyabubiri eshatu, dukomeze gutyo dushyiramo inyabubiri eshatu muri buri mwanya. Biroroshye rwose, umaze guhuza ishati wayibonye, gushyiraho ikora ni uko tubigenza. Kurikiza imboho n'ubundi wari waboshye, ugashyiraho ikora ugenda uzamuka mpaka ikora ribaye ikora.
Ahangaha turakomeza muri buri mwanya tugenda dushyiramo inyabubiri eshatu. Ahangaha turi hafi kugera ku musozo. Muri uyu mwanya naho turashyiramo inyabubiri eshatu, ariko hano hasoza kuko nta mwanya urimo, ahubwo hari za nyabubiri eshatu gusa. Ku nyabubiri ya nyuma turahashyira inyabubiri yonyine imwe, ubundi dufunge kuriya. Niturangiza dukate ubudodo tubukurure dufunge. Reka mbereke ukuntu ikora ryacu tumaze kurishyiraho rimeze ku ishati. Ni uku nguku ikora rimeze. Reka turitunganye neza. Urabona ko rwose ishati yamaze kuba ishati, habura kugenda dusoza dukata utudodo dushyiraho imisozo ku buryo iza kuba isa neza. Ngaha ni uku nguku ikora ryacu rimeze. Urabona ko ishati yatangiye gusa neza rwose. Tugiye kujya hano ahagana hasi tuhashyire umusozo. Ariko n'ubundi umusozo turaboha nk'uko twabohaga. Turafata ubudodo bw'umweru tubushyireho, dukore amano abiri. Tujye muri uwo mwanya ukurikiyeho dushyiremo izindi nyabubiri ebyiri. Niturangiza tujye mu mwanya ukurikiyeho tuhashyire inyabubiri eshatu. Tujye mu wundi mwanya ukurikiyeho tuhashyire inyabubiri eshatu. Turakomeza gutyo paka dushoje umuzenguruko wo hasi ku ishati. Ni nako nabikoze mu mpande mbere y'uko nshyiraho ikora. Ni ukuvuga ngo urakomeza ukora umusozo ugenda ushyira inyabubiri eshatu muri buri mwanya bakuzengurutse ku ishati hasi. Ahangaha twashyizeho inyabubiri eshatu ahantu hose hari umwanya. N'uwo mwanya turawushyiramo inyabubiri eshatu. Noneho ahangaha hasoza tuhashyire inyabubiri gusa kuko nta mwanya uhari wo gushyiramo inyabubiri eshatu. Ubundi dukate ubudodo tubukurure dufunge. Turangiza ubwo budodo tububike ku buryo tubuhishe ku buryo imbere aho ngaho ku ishati yacu haba hasa neza. Mbibutsa ko iyo urangije kuboha ujyana no mo imbere aho waboshye, aho indodo zagiye zisigara, ukagenda uzikata udasesereje. Aho bigusaba kuzizirika ukazizirika udakanyaje cyane ku buryo byica ibyo waboshye, nabwo ukazikata udasesereje ku buryo mo imbere naho haba hasa neza. Turajya no ku kaboko naho tuhashyire umusozo, tugenda muri buri mwanya dushyiraho inyabubiri eshatu eshatu muri buri mwanya mpaka tugarutse aho twahereye. Nuko dushyiraho umusozo. Turabikora kuri aka kaboko, tubikore no ku kandi kaboko ku buryo ishati yose iza kuba ifite imisozo. Murakoze cyane kubana nanjye. Ku muntu twatangiranye yabashije gukora ishati arayirangije. Ni uko nguko tuyikora, tukibuka gushyiraho imisozo ndetse no gukata indodo, ubundi
warangiza ukaza gushyiraho ibipesu no gusiga imyanya no gushyiraho umusozo usiga imyanya y'aho ibipesu byawe uri bubifungire. Ibyo byose ngiye kubyerekana, video yaba ndende cyane ariko ndabizi ibyo mutabashije kumva mumbaze muri comment, ndi tayari yo kubasubiza. Kuze mukande subscribe, mukanda like nimba mwabikunze, ubundi musharinge n'abandi babashe kwiga. Murakoze cyane.